Hello and welcome to Sunday Storytime. Now it's a very special Sunday Storytime this week for all of our Welsh language speakers out there, because this week's story will be in Welsh. Now it's not going to be done by me this week, I'm going to watch. Instead, we have storyteller Michael Harvey coming along any moment now to tell you one of his favourite stories. Are you ready for Michael? Here he comes now. Diolch yn fawr iawn, Paul, am y gwahoddiad i adrodd y stori fach hon, a croeso chi gyd i rando ar un o hoff straeon fi. A mae stori hon yn dechrau gyda dyn sy'n gwneud beth yn ni'n gyd yn wneud bob nos, mynd i'r gwely. Aeth y dyn i'r gwely. Gorweddodd i'r awr. Tynnodd e'r blanced i lan, oedd yn gynnes braf yn y gwely. Rhoddodd ei ben ar y clustog. A dyna fe mynd i gysgu. Ond, yng nghanol y nos, gafodd ei ddeffro gan sŵn fel hyn. Gecko, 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 Gecko. Beth oedd hyn? Gecko, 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 Gecko. Roedd y sŵn yn dod o tu allan, o'r ardd. Fe gododd i'r gwely, aeth i'r ffenest a'i agor. A chi'n gwybod beth werodd e yn eistedd ar ben rhyw garreg fach yn yr ardd? Gecko. Nawr beth yw Gecko? Mae rhai ohonych chi yn gwybod yn siŵr. A mae Gecko yn rhyw fath o... Mae'n anifail. Mae'n fadfall. Mae madfall lizard, ynddo fe? Un bach yn eistedd yna yn canu wrth ei hunan. Gecko, Gecko, Gecko. Wow, medda'r dyn wrth y Gecko. Os gwneud i'n dda, rwy'n trial cysgu. Dwi ddim yn gallu cysgu a tither yn cadw'r stŵr yna. Wel, medda'r Gecko. Wel, medda fe. Nid arna i mae'r bai, drycha di draw fyna. Trodd y dyn i ben a gweld llwyn. Ac yn y llwyn, roedd llwyth o oliadau. I ddechrau, roedd e'n meddwl bod rhywun wedi gosod goliadau nadolig neu rhywbeth. Ond wrth iddo fe nesau, fe wedodd e, mae nid pethau trydan oedden nhw, ond pryfed tân. Fel pryfed bach gyda cynffonau sydd yn goleuo. A mae pob un golau bach yn llachar. A gyda llwyth ohonyn nhw, yn y llwyn, doedd, wrth gwrs, doedd y Gecko ddim yn gallu cysgu. Weda i wrth y ti beth, Mr Gecko bach. Fori a fi siarad gyda'r pryfed tân, o dan yr amod y dyfod ti yn cadw'n dawel am weddill y nos. Ydy hynny yn iawn? Iawn, medda'r Gecko. Ac wedyn aeth y dyn nôl i'r gwely a chysgu, ac yn y bore aeth e syth i weld y pryfed tân. Bore da, pryfed tân, medda fe? Ac mae da fi ffafr i ofyn i chi. A newch chi, os gwelwch yn dda, peidio gwneud cymaint o olau gyda'r nos. Mae eich goliadau bach chi, ei bod nhw'n bert, yn cadw'r yr hen Gecko ar ddihun trwy'r nos, a mae fe'n canu a rwy'n ffili cysgu. Felly, anewch chi, please, gwneud llai o olau neu falle dim golau o gwbl? Dim ffyrdd o berig, medda'r pryfed tân. Ond pam medda'r dyn? Wel, medda'r pryfed tân, dyn ni ddim yn gwneud hyn mwyn i'n hunain. Na, dyn ni'n gwneud e mwyn cymwynas i'r bobl eraill a creaduriaid eraill hefyd. Wel, dydw i ddim yn deall, medda'r dyn. Dyn ni'n creu'r goleuadau mwyn i bobl cael gweld beth sydd tu fas. A beth sydd tu fas, medda'r dyn? Wel, medda'r pryfed tân. Ti'n gwybod bod na fywch yn y cae ar ben arall y llwybr? O do, medda'r dyn? Wel, medda'r pryfed tân, bob dydd mae'r fywch yn cerdded i lawr y llwybr tuag at y cae a tuag at y fferm. Ac ar y ffordd i lawr, mae hi'n gadael rhywbeth ar ei hôl. Beth ych chi'n feddwl gadael rhywbeth ar ei hôl? Wel, mae hi'n, chi'n bod, mae hi'n, wel, mae yna dom da. Tail gwertheg, ei? Pŵ. O, pŵ, medda'r dyn. Ac edrychodd e dros y ffens, ac roedd yna benter o ychydig yng nghanol y llwybr.
Rwy'n deall yn iawn nawr pam eich chi'n neud y goliadau, mwyn I neb cwympo mewn i'r beth yn galw. Yn union, medde'r drifo tan, rwy ti wedi deall i'r dim. Diolch. Y noson honno, aeth y dyn i'r gwely. Tynnodd e'r blancedi dros I goll. Roedd yn ei ben ar y clustog, gan mynd I cysgu. Ond ych chi'n gwybod yn barod beth ddigwyddodd nesaf? Gecko! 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 Agorodd y dyn y ffenest a dweud, Mr Gecko bach, rwy wedi datrys popeth. Mae pryfed tân yn neud ei goliadau nhw mwyn I neb cwympo mewn i'r pentwr mawr o sydd ar y llwybyr. A pwy sy'n neud a medde'r Gecko? Wel, y fewch, wrth gwrs. Felly, medde'r Gecko, dwi ti ddim wedi datrys y problem o gwbl. Mae rhaid I ti mynd I siarad ar fewch. Iawn, Mr Gecko bach, dyna beth na I, os wyt ti'n addo I fod yn ddistaw am weddill y noson mwyn I fi gael cysgu. Iawn? Iawn. Deal. Aeth y Gecko I gysgu cerdded, aeth y dyn I mewn i'r gwely, a hysgu drwy'r nos. Yn y bore, aeth y syth lan yr allt i'r cae lle roedd y fewch. A wedodd e wrth y fewch, Helo, Mrs Fewch, siwr I chi? Da iawn, diolch yn fawr. Mae dy fi ffafr I ofyn I chi? Wel, gofynwch. Wel, medde fe, chi'n gwybod ar y ffordd I lawr y llwybyr tuag at a fferm, a chi'n gada rhywbeth. Pŵ, chi'n fod, ie, yn union. Wel, allech chi'n neud rhywle arall, mae'n achosi bob math o strach. Medde'r fewch. Dwy ti ddim cweit yn deall na, goet. Dwy ti ddim yn deall pam wy'n neud ar hyn wy'n neud, ble wy'n neud e. Na, gydw, medde'r dyn. Wel, na I esbonio te, gwranda, yn ofalus. Yn y llwybyr, mae'n tylle. Gyda'r nos, mae'n dywyll. Mae yna dwll mawr dwfwn, rhaid lle wy'n gadar y pŵ. Taswn I ddim wedi rhoi'r pŵ na a llenwi'r twll, bydda rhywun wedi cwympo mewn, wedi cwympo drosto, wedi torri coes neu rhywbeth. Rwy'n deall yn union pam ti'n neud ar hyn ti'n neud, Mrs Fewch. Mae rhaid I chi gadw ymlaen. Na I, medde'r fewch. Aeth y dyn i'r tŷ. Ar ôl swper, dimlodd yn flinedig. Aeth i'r gwely, gorfod I lawr, roedd ben ar y clustog, cyn hir. Roedd e'n chwyrnyn braf. A beth ddigwyddodd nesaf? Gecko, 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 Gecko. Agorodd y ffenest yn dweud, Gecko bach! Rwy wedi datrys popeth sain meddwl dy fod te, medde'r Gecko. Wel, gad I fi esbonio. Mae'r tyllau yn yr hewl. Esbonio dda fewch popeth I fi. Mae'r tyllau yn yr hewl wedi cael ei creu gan y glaw. Mae'r glaw yn disgyn I lawr, mae'r glaw yn rhedeg ar hyd y llwybyr, mae'r glaw yn cnocio yn erbyn y cerrig mân, mae cerrig mân yn cnocio yn erbyn y cerrig mawr, a mae'r cerrig mân rholio a creu tyllau. Mae rhai o'r tyllau yn fawr ac yn ddwfwn. Felly mae'r fewch, fel cymwynas I ni gyd, yn llenwi'r twll mwyaf gyda beth mae hi wedi llenwi'r twll gyda fe, mwyn I neb cwympo mewn a cael anaf. Wel, medde'r Gecko, rwy'n gweld dy fod ti'n trio dy orau glas, ond I fod yn onest, dwi ti ddim wedi datrys y broblem na gweith. Ti dim ond wedi symud y broblem ymhellach I ffwrdd. O dwi, medde'r dyn, bod beth ti'n disgwyl I fi wneud? Siarad ar glaw? Ie, dyna beth wy'n disgwyl. Iawn te, medde'r dyn, os a fi siarad ar glaw fori, neu di addo bod yn dawel heno? Gwnaaf, medde'r Gecko. Felly, bore wedyn, peidiwch â gofyn I fi siwyd llwyddodd e fynd I weld y glaw, ond aeth e lan i'r awyr a siarad gyda'r glaw, oedd no gwmwl mawr o law o'i flaen e, yn ddwfwn ac yn llwyd yn llawn dŵr.
Prynhawn da, glaw, prynhawn da, meddwl glaw. A anewch chi ffafel i ni gyd os gwelwch nhw'n dda. Mae bob math o strach yn digwydd lawr fyna, achos dy fod hi'n bwrw glaw ar y llwybr sy'n mynd hebio i fy nhi i. Gei di fwrw dy law i lawr ble bynnag ti moyn, ond os gwelwch chi'n dda, paid a bwrw lawr ar y llwybr. Wel, mae'n ddrwg i ni, meddwl glaw. Mae rhaid i ni fwrw fy nglaw i lawr ym mhobman, eich gwybod? Ond pam? Wel, dydw i ddim yn neud e ar hap y damwein. Wi yn bwrw glaw yn fwriadol i lawr fyna mwyn creu pyllau dŵr. Beth yw'r pwynt am wneud pyllau dŵr? Wel, mae'r glaw, falle bod ti ddim yn sylweddol i hyn, ond mae yna creaduriaid bach yn y byd sydd yn dodwy ei wyau mewn pyllau bach o law fel yna. A pyllau bach rwy'n ei creu. Wel, pa fath o creadur fydd yn gwneud hynny? Wel, mae yna un yn arbennig yn gallu meddwl amdano fe, meddwl glaw. Mosquito. O, mosquitos. Ie, ti'n iawn, mae mosquitos yn dodwy ei wyau mewn pyllau bach, ac wedyn maen nhw'n troi mewn i lindys bach, ac wedyn hedfan i ffwrdd. Yn union, meddwl glaw. Reit, oce, wy'n deall yn iawn pam mae'r pyllau dŵr yna. Diolch yn fawr. Aeth e nôl i'r tŷ, pan aeth o'r haul i lawr, dyma'r dyn yn mynd i'r gwely, rhoi fewn ar y clystog, tynnu'r gorchudd drosto fe a mynd i gysgu. A beth glywodd e? Gecko, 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 Gecko. Ac o'r ffenest yn dweud, Gecko bach. Mae'r ateb gyda fi ac esboniodd y holl hanes am y mosquitos. Wel, medde'r Gecko. Dwi ti heb ddatrys dim nag oed. Mae rhaid i ti fynd, wy'n gwybod medde'r dyn na i fe fori, a fi i siarad gyda'r mosquitos. Felly, y bore wedyn, aeth y dyn i siarad gyda'r mosquitos, a dweud, mosquitos bach, pa mae rhaid i ti ddodwy eich wyau chi yn y pyllau dŵr? A dyma'r mosquito mwyaf oll yn dod. Pennaeth y mosquitos, bos o mosquitos. A dweud, wel, mae yna bethau amdano ni mosquitos doedd ti ddim yn ei deall. Am un peth, dyn ni'n dodwy cymaint o wyau, dyn ni'n dodwy miloedd a miloedd a miloedd, cannoedd o miloedd, miliynau o wyau yn y dŵr. Nawr, chi, bobl, chi'n cael beth, 2, 3 neu 4 o blant ar y mwyaf. Ond ni, dyn ni'n dodwy yn llythrenol, miliynau ym mhobman. Ond pam, meddwl ti'n? Dyw ein bywyd ni, ein ffyrdd ni, ddim fel dy fywyd di na dy ffyrdd di. Dyn ni'n wahanol. Dyn ni'n gwybod bydd llawer iawn o'n wyau bach, bydd maen nhw'n troi mewn i lindys bach yn cael ei bwyta. O, ie, rhan fwyaf llethol ohonyn nhw. Dim ond nifer fach o wyau sy'n troi mewn i mosquitos, mae'r gweddill i gyd yn cael ei bwyta. Wel, pwy fydd yn ei bwyta nhw? O, mae sawl creadur, meddwl mosquito mawr, mae sawl creadur yn gwneud hynny, ond ti'n gwybod pwy sy'n bita'r rhan fwyaf ohonyn nhw? O, dim syniad i fi. Wel, wedai wrth y ti pwy, de? Y Gecko. Wrth gwrs. Aeth i'r tŷ, arhosodd am i'r haul fynd i lawr. Roedd yn gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd. A chi'n gwybod hefyd? Gecko! Ac orodd ar ffenest a wedodd oedd y Gecko, mae'r ateb gyda ni nawr. Wel, gwneud i glywed, te? Wel, mae'r mosquitos bach yn dodwy ei wyau yn y pyllau dŵr fel ti'n gwybod. A ti'n gwybod pwy sy'n bita nhw? Wel, ia, meddwl Gecko. Fi. Ac wedyn dechreuodd e feddwl. Petai o'r goliadau ddim yn y llwyn, fydde hynny yn golygu bod dim pŵ i gael. A heb pŵ fydde ddim twll. Heb y twll ddim glaw, a heb i'r glaw gwympo lawr ar y ddeiar, fydde ddim pyllau dŵr mwyn i'r mosquitos dodwy ei wyau. A heb hynny,
fydde ddim bwyd i'r mosquitos. A sylweddolodd y Gecko bod popeth yn rhan o ryw gynllun mawr. Ac roedd y cynllun mawr hwn yn cynnwys ei frecwast gan gynnwys mosquitos. Ac wedyn edrychodd e ar y goleili yn y llwyn, y pryfed tân. A meddyliodd at ei hunan, dyw'r gore yna ddim mor llachar a hynny nac ydy. Ac wedyn ceodd i'r gyd ac o'r diwedd, aeth y Gecko i gysgu. Y tîn wedi blin o erbyn hen, aeth i mewn i'r tŷ, a wedyn cwympodd e mewn i'r gwely, ac roedd e'n cysgu mewn chwynkiad. A beth ych chi'n neud, beth ych chi'n gysgu? Wel yn aml iawn, bydd chi'n cael breuddwyd. Breuddwydiodd y dyn. Breuddwydiodd y dyn am Gecko, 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 Gecko. Gecko. Gecko, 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 Gecko. Ah, diolch yn fawr iawn, Michael. Wasn't that fabulous? Now, I am back next week with another Sunday story time for you, and it will be the story of 6 fools. So until then, have a great week and see you next Sunday. Bye for now.